Ƀing ta ƀuh lĕ jơlan phŭn ta đŏk hrŏm hơbĭt hăng jơlan phŭn anai dua wơ̆t. Kâo či rơkâo mơ̆ng Ama, laih anŭn Ñu či brơi kơ ƀing gih sa čô Pô Djru pơkŏn. Ñu či dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing gih nanao. Kâo či rơkâo mơ̆ng Ama, laih anŭn Ñu či brơi kơ ƀing gih sa čô Pô Djru pơkŏn. Ñu či dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing gih nanao. Rơkâo ƀing ta dŏ be̱r. Blung hlâo bơni kơ Ơi Adai, laih kơkuh kơ abih bang ƀing ta, Ơi Adai pha brơi ƀing ta tơlơi suaih pral. Hlâo adih ta ƀu hmư̆ lĕ hră pơhiăp Ơi Adai, ñu ta răm ƀing ta tơlơi Môis nao bưp Pharaôn. Laih anŭn kơ anŭn hră anai ta răm yua kơ kơnăp anai ta hơdơr glaĭ Khua Yang Yêsu, ñu đĭ wĭt pơ adai adih. Ƀing ta hơdơr hlâo kơ Khua Yang Yêsu đĭ wĭt pơ Ama adih, Ơi Adai Ama adih. Ñu hmâo mơtă mơtăn kơ ƀing ding kơna ñu, wơ̆t kơ ƀing ană tơčô Ơi Adai mơtŭ mă ñu anŭn. Kiăng kơ thâo krăn mơnuih hmâo Yang Bơngăt Hiam. Mơnuih hmâo Yang Bơngăt Hiam kơ dưi thâo krăn Ơi Adai. Tơdah mă đuaĭ tui kơ Khua Yang, ƀôdah đuaĭ tui kơ tơlơi đaŏ. Ƀu hmâo Yang Bơngăt Hiam mơ̆. Tơnap biă mă yơh, kiăng kơ hmâo tŭ mă tơlơi dêh čar pơtao adih. Ƀai jĕ ta ră anai, ta đaŏ, samơ̆ ta thâo ƀuh ôh Ơi Adai, ta thâo ƀuh ôh Yêsu. Samơ̆ ta thâo krăn, ta khŏm thâo krăn sĭt. Ta khŏm thâo krăn djơ̆ găl Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt ƀing ta. Yua anŭn ƀing ta hmư̆ hră Ơi Adai čih kơ ƀing ta rai. Khua Yêsu ñu laĭ: Kâo rơkâo kơ mơ̆ng Ama, laih anŭn Ñu či brơi kơ ƀing gih sa čô Pô Djru pơkŏn. Ñu či dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing gih nanao. Kơ ñu ta răm ră anai, mơnuih hmâo Yang Bơngăt Hiam. Ƀing ta ƀu hlâo kơ tơčang hmư̆ tơlơi kơ ñu tơlơi mơnuih hmâo Yang Bơngăt Hiam anai. Hmâo sa tơlơi rơi. Một câu chuyện vui, cũng là tơlơi hay mơ̆ tơlơi hmư̆. Anai hmâo sa čô tơlơi pơtao ñu mơdrŏng tơdơi. Ƀă sa čô anăk mơnê mơ̆. Yua kơ anŭn ñu ruah yơh, ruah han ñu. Yua kơ djai ñu lĕ kiăng kơ pô anai, pơruah bĕ tơlơi la grê pơtao ñu ƀu hmâo ôh. Ñu ruah han, ñu duah han. Ñu mơtrŭn lăng tơlơi pơlông anai, pơlông adih. Samơ̆ jih lŏn čar ƀu hmâo ôh mơnuih mơ̆ kiăng kơ hrup hăng tơlơi ñu mơtrŭn anŭn. Anai hmâo sa čô rơkơi dăm. Samơ̆ ñu ƀun, tơnap tap tơdơi. Samơ̆ tơlơi rơgơi ñu lĕ hmâo. Samơ̆ pơtao ñu laĭ: Ih lĕ rơgơi, thâo hiam rơkơi ƀu hmâo hiam. Laih anŭn ih ƀun dơ̆ng, nik ih thâo dŏ anăk kâo. Samơ̆ hơbiă anŭn lĕ tơlơi công chúa anŭn, Jrai tơlơi hơbiă anŭn. Anŭn hơbiă anŭn lĕ, ai ñu mă, kâo khăp kơ ñu mơ̆, yua kâo lăng kơ sar kơđeh ôh, yua kơ ñu jih pran jua ñu tơlơi pơhlông hơget ih mơtrŭn, ñu dưi laĭ kơ jih. Samơ̆ ama ñu pơtao lĕ: Kâo mơtrŭn sa anai dơ̆ng, hlâo kơ ih kiăng hmâo tơlơi khăp kơ ih dua anai. Ñu hơget ih mơtrŭn bĕ. Anai, kâo thâo krăn ôh, kâo tĕo anŭn anăk mơnê kâo anai. Hơbiă anai, ñu nao čar pơkŏn, dŭm thŭn ñu wĭt kâo ƀu thâo ôh. Tơdah ih hmâo tơlơi tong ten, čih hră mơar tơlơi viết thư, čih hră mơar kơ ñu anai. Tơl mơ̆ dua ih hmâo djă kông, tơl ih hmâo dŏ yơh. Hlâo adih ta ƀuh lĕ, thâo hmâo điện thoại ôh, thâo hmâo lĕ Facebook, Zalo hrup ta ôh. Kơnơ̆ng kơ čih hră mơar, pŏk hră thư, pơtruh hăng seh, dŭm mlan kơ truh hăng. Anŭn ñu čih, ñu laĭ, ơ, kâo tŭ ư mơ̆. Ñu čih thư kơ mlan wơ̆t, dua wơ̆t hmâo mơ̆. Tơdah hmâo mơ̆ hơbiă čih wĭt, tơdah ƀu hmâo ôh čih wĭt. Tơdah arăng laĭ kơ ñu ŏng, đŭng mlŭk tui ŏng. Ŏng ƀơ̆ng nao ƀah pơtao ñu, tĕo anŭn anăk ñu dŏ mơkŏn, rơkơi mơkŏn čar arăng lĕ anai. Tơdah pô dih lĕ ŏng dŏ anăk kâo anai, kâo ngă khua mơ̆. Dŏ tơkai jơ̆ng pơtao anai, ŏng dŏ anăk kâo dih mơ̆. Ƀu kiăng dŏ anăk ñu. Tơdah arăng plư anai, plư dih. Samơ̆ ñu laĭ, nik kâo, tơlơi kâo ƀuăn lĕ kâo khŏm ngă tui yơh. 2 thŭn ka, 3 thŭn ka, 7 thŭn ka, 10 thŭn. Tơ anăk ñu hơbiă wĭt. Pơtao lĕ truh tre kơ kâo ƀuh mơnuih. Mơ̆ lĕ ih kơ hmâo tơlơi khăp mơ̆ čih nanao tơlơi thư ñu. Thư tơlơi thư tình, tơlơi čih nao, čih nao rĭm mlan. Anai tơlơi ta kiăng laĭ kơ ƀing ta tơlơi pơrăm ta. Ñu ta ƀuh ôh hơbiă. Dŏ čar arăng lĕ, samơ̆ ñu ăt dŏ khăp, ăt dŏ čih nao mơ̆ tơlơi rơdar. Tơlơi rơdar. Čih Yuan lĕ sự mối liên hệ ñu ăt dŏ čih nao mơ̆ tơlơi laĭ wĭt mơ̆n. Bơ ta ră anai đaŏ kơ Khua Yêsu. Hmư̆ lĕ đaŏ kơ Khua Yêsu, samơ̆ ta thâo ƀuh ôh Khua Yêsu. Tơdah ƀing ta ƀu hmâo tơlơi jĕ ker ôh. Hmâo tơlơi rơdar, tơlơi pơm brơi ôh. Hrup hăng lơkơi diam anai H'Bia anai. Tơlơi khăp ta hlâo dơi ñu tŭ. Laĭ ƀơi tač rơngiao biă ră anai. Nao mơ̆ Bình Dương, Đồng Nai, Sài Gòn, ta djơ̆ phat kơđi tui jŏng ôh, ta ƀuh rai anai tơlơi truh anai. 10 thŭn tah anai. Thŭn dua thŭn anŭn, ƀu hmâo jĕ kơ anai. Tơlơi mơnir rơkơi, ba jĕ tơlơi đaŏ ta anai. Tơdah ta ƀu hmâo jĕ kơ ôh. Ƀu hmâo tơlơi pơhiăp brơi ngui ngor ôh. Tơlơi khăp anai. Laĭ kơ tơlơi khăp pơdih hŏ, tơlơi khăp anai. Hlâo dơi. Ñu ăt tơdu laih anŭn hrah lui, hơduah pô khăp mơkŏn mơ̆n. Yua anŭn ta răm ră anai mơ̆ tlŏng ta tơlơi ñu laĭ. Mơnuih hmâo yang bơngăt hiam, khŏm khăp, laih anŭn gưt pơhiăp Ơi Adai. Tơdah ñu laĭ ñu khăp kơ Ơi Adai, khăp kơ Khua Yang Yêsu, samơ̆ ñu laĭ ñu hmâo yang bơngăt hiam. Khŏm khăp, laih anŭn gưt kơ pơhiăp Ơi Adai. Yua mơ̆ ƀing ta, tơdah tơlơi ră lăn 15 ñu laĭ, tơdah ƀing gih khăp kơ kâo, ƀing gih tui gưt abih tơlơi kâo pơtă. Hmâo dua mơta, tlŏng ta ñu laĭ abih tơlơi pơtă. Anai ƀing ta ƀuh, Khua Yang Yêsu laĭ kơ ding kơna, tơdah lĕ ƀing ih laĭ khăp kơ kâo, ih khŏm gưt. Yua sa mơta, samơ̆ abih tơlơi kâo pơtă. Jơlan 21a ñu laĭ, hlơi hmâo tŭ mă hiăp kâo pơtă hăng gưt tui, ñu anŭn yơh jing pô khăp kơ kâo. Mrâo mơguah ta đŏk ƀôdah, ta đŏk blih nao rai. Tơdah ta laĭ khăp kơ Khua Yang samơ̆ ƀing ta ƀu hmâo nŏng lĕ pơrơđah bruă. Tơlơi kâo pơpŭ kơ Ơi Adai samơ̆ ƀing ta ƀu hmâo gưt asăp ôh. Ƀing ta ƀlŏr. Yua hơget? Gưt asăp ñu laĭ thâo gưt asăp Ơi Adai. Lu tơlơi Ơi Adai pơtă pơtăn, tơlơi pơtrŭn trŭn kơ ƀing ding kơna ñu. Ñu laĭ khăp bĕ adơi ayŏng, khăp bĕ bruă anai, bruă anai. Khăp bĕ kơ tơlơi kơkuh pơpŭ, lu tơlơi kiăng blang brơi ƀing ta ƀu hmâo mơ̆ng kơ ñu thâo gưt asăp Ơi Adai. Lĕ ƀing ta lăng lăng. Ƀing ta hmâo gưt asăp Ơi Adai mơ̆, mơ̆ng tơlơi čoh bruă ngă hma. Mơ̆ng tơlơi pơhiăp brơi ngui ngor. Ƀôdah tơlơi khăp kơ Ơi Adai kơnơ̆ng kơ ƀơi sang kơkuh pơpŭ mơ̆ ta khăp. Samơ̆ dŏ ƀơi ƀôn sang tơlơi pơhiăp brơi ngui ngor anŭn. Ƀu hmâo jĕ kơ Ơi Adai ôh. Nik arăng laĭ, nik ta laĭ, nik arăng ngă, nik ta ngă. Ƀing ta lăng ƀing ta tơlơi hơdip anŭn. Tal dua ñu laĭ, mơnuih hmâo yang bơngăt hiam mơ̆n, kiăng biă mă, ngă tui hăng Ơi Adai kiăng. Tui hăng Ơi Adai kiăng. Ñu ƀu tui hăng pran jua ta ôh. Yua kâo lĕ, anŭn yơh kâo. Nik ih ngă kơ kâo, yua lĕ ƀing ta hrup tơlơi ƀai sar kơđeh. Samơ̆ ta mă bruă anŭn. Yua mơ̆ng Ơi Adai kiăng kơ ta anŭn. Yua anŭn, mơnuih hmâo yang bơngăt hiam, ñu khŏm gưt kơ asăp Ơi Adai. Ngă tui hăng Ơi Adai kiăng. Anŭn kơ ƀing ta thâo krăn, ƀing ta gưt asăp Ơi Adai, ƀôdah ƀu gưt asăp Ơi Adai. Tal klâo ñu laĭ, tơlơi gưt tui anŭn, ƀu djơ̆ gŏ ngă ôh. Samơ̆ anai buh thiăn amăng jĕ kơ hăng Ơi Adai, amăng yang bơngăt hiam. Ƀing ta tui gưt asăp Ơi Adai anai, djơ̆ yua kơ tơlơi gŏ kơ ƀing ta. Djơ̆ lĕ yua kơ sang jơnum, yua kơ lơ đaŏ lĕ, yua kơ kâo đaŏ lĕ, amĭ ama kâo đaŏ lĕ, mŏ anăk ung anăk kâo đaŏ lĕ. Yua anŭn samơ̆ ñu laĭ, khŏm buh thiăn yua kơ tơlơi jĕ kơ. Khŏm jĕ kơ anŭn kơ hmâo buh thiăn, yua kơ ta dŏ amăng yang bơngăt hiam. Hrup hăng keo dian, hmâo ñu klep hăng lĕ, ñu klep hăng phun, lĕ ñu khŏm dai hla ñu. Hăng kơ ñu hmâo buh, ƀu čang laĭ kơ ƀing ta blang ƀing ta. Tơdah ta tui gưt asăp Ơi Adai anŭn, ƀing ta hmâo buh thiăn yơh. Buh thiăn yơh ƀing ta khŏm jĕ kơ amăng Ơi Adai. Yua anŭn yơh ƀing ta thâo krăn, tơña lăng tơlơi đaŏ ƀing ta. Ih hmâo gưt tui hiăp Ơi Adai mơak amăng pran jua mơ̆? Ƀing ta dŏ tui gưt asăp Ơi Adai anai mơak amăng pran jua mơ̆n. Tơdah lĕ yua kơ tơdah rai gưt asăp Ơi Adai tơdah ngă gŏ tơdah ngă pơrơngot mơ̆n mơ̆n. Samơ̆ Ơi Adai brơi ta ngă gưt asăp Ơi Adai hăng pran jua čŏng čeng laih anŭn tơlơi mơak. Anŭn kơ ƀing ta dưi. Tơdah ƀing ta đaŏ hlâo dơi kơ lĕ dih, tăm dơi mơ̆n ta đaŏ ta. Ƀu hmâo tơlơi mrâo ôh, ƀu hmâo tơlơi čŏng čeng ôh. Nao gŏ. Laih anŭn, nao kơkuh pơpŭ, hăng tơlơi kơkuh pơpŭ gŏ. Laih dih, tơlơi anŭn ƀu hmâo tŭ yua ôh adơi ayŏng. Tal dua, mơnuih hmâo yang bơngăt hiam khŏm thâo mưn Ơi Adai mă bruă amăng mlam. Mơnuih hmâo yang bơngăt hiam khŏm thâo mưn Ơi Adai mă bruă amăng mlam. Yua anŭn người có Đức Thánh Linh là người kinh nghiệm được sự, kinh nghiệm được Chúa hành động trong lòng. Ƀing ta mưn mă Ơi Adai mă bruă amăng mlam. Kâo tơña ƀing ta anai sĭt anai. Mă mơ̆ng hrơi ta tŭ đaŏ truh kơ hrơi anai anai. Ƀing ta mưn djơ̆ kah Ơi Adai mơ̆ mă bruă kah tơlơi ta iâu laĭ. Ƀôdah tơlơi ta hơdip ta. Ƀing ta mưn djơ̆ kah. Ƀing ta thâo krăn kah. Mă mơ̆ng hrơi ta tŭ đaŏ truh kơ hrơi ră anai. Dưm ta tơlơi ta iâu laĭ. Laih anŭn tơlơi ta ƀing nao kơkuh pơpŭ, hmâo tơlơi truh, ƀôdah tơlơi tơnap tap, Ơi Adai mơgang ƀing ta, Ơi Adai djru ƀing ta, ƀing ta hmâo mưn djơ̆ mơ̆. Samơ̆ ung mô̆ mơ̆, hrup ih jăng lơkơi dăm anŭn. Ñu ƀu hmâo mưn ôh. Ñu thâo khăp tŏm hĕ kơ pô dih gleh kơ čih dih. Samơ̆ ñu thâo krao tơlơi khăp ñu. Ñu ƀuh ƀô̆ mơta ôh Hơbia dih. Samơ̆ ñu thâo krao. Yua kơ Hơbia hmâo laĭ wĭt. Hơpă ñu čih wĭt, hră mơar. Wĭt thư tình tơlơi. Hơbia mơit wĭt kơ ñu hơpă mơ̆. Yua anŭn ñu khŏm thâo krao. Bơ ƀing ta ră anai. Lăn 16 ñu laĭ: Kâo či rơkâo mơ̆ng Ama. Laih anŭn ñu či brơi kơ ƀing gih sa čô pô djru mơkŏn. Ñu či dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing gih nanao. Tơlơi Jrai ta čih ñu hai tơdơi anai tơlơi. Ñu či dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing gih nanao. Ƀing ta ƀuh tơlơi. Ñu či dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta nanao. Kâo ƀu thâo krao ôh, Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt ƀing ta dŭm hrơi, dŭm blan. Samơ̆ Ơi Adai khŏm dŏ ƀing ta nanao. Yua hơget Khua Yang Bơngăt Hiam anai, mă mơ̆ng hrơi Khua Yêsu đĭ ƀơi tơdlông ten. Tơlơi truh mơ̆ng hrơi Yang Bơngăt Hiam trŭn anŭn. Yang Bơngăt Hiam anai dŏ ră anai, dŏ ƀuah mơkra, dŏ mơtô blang, laih anŭn dŏ tăt čung ƀing djru đaŏ ta čang djơ̆ jơlan. Lăn 18 ñu laĭ hrup anai dơ̆ng: Kâo ƀu či lui ƀing gih dŏ tơhrip tơhrơi ôh. Kâo či rai dơ̆ng pơ ƀing gih. Jơlan 18. Ƀơi Jrai ta ƀơi anai lĕ kâo či ƀu lui ƀing ih dŏ hơjăn păn ôh. Cô đơn. Ƀơi Jrai ƀơi adih ñu laĭ kâo či lui ƀing gih dŏ hrip tơhrơi ôh. Dŏ ƀơi hơjăn păn ôh. Tơlơi arăng laĭ dŏ hơjăn păn ñu tức là cô đơn. Ƀu hmâo pô djru ôh, ƀu hmâo pô pơbrơi ngui ngơ hrŏm hơbĭt ôh. Samơ̆ Ơi Adai laĭ kâo či rai dơ̆ng pơ ƀing gih. Ñu hmâo tơlơi ƀuăn ƀing ta hrup anŭn. Yua anŭn pô djru anai, čang laĭ Yang Bơngăt Hiam yơh pô djru anai. Pô pơtô brơi ƀing ta, lĕ pô tăt brơi ƀing ta. Hlâo adih hmâo Khua Yêsu dŏ hrŏm hơbĭt hăng ding kơna ñu. Truh mơ̆ng hrơi Khua Yêsu đĭ wĭt tơdlông lĕ, ding kơna ñu ka ƀu hmâo răp hiăp, kơnơ̆ng kơ Yang Bơngăt Hiam mă bruă ƀing ñu. Djru ƀing ñu. Ñu laĭ iâu laĭ bĕ. Nao jơnum bĕ. Kâo mĭn sĭt ƀing ta ƀơi anai thâo krao laih. Tơbrơi hlâo ƀing Yang Bơngăt Hiam mơ̆ mă bruă mơ̆ng lăm pran ta wơ̆t mơ̆. Gih rai tơjuh lah. Hmâo mơ̆? Hlâo Yang Bơngăt Hiam laĭ mơ̆. Gơ̆n kâo laĭ, hmâo mơ̆ tơdah mơ̆ wơr bĭt ƀu thâo rai tơjuh ôh. Kâo laĭ ƀing Yang Bơngăt Hiam ƀu hmâo dŏ hrŏm ñu laĭ. Hmâo mơ̆ tơdah laĭ ia tañ ñu truh rai tơjuh ñu. Kơ mă bruă kah djăp ih. Hlăk tơlơi sa mdê tơlơi. Hmâo mơ̆ tơdah kâo lơi anŭn samơ̆ ƀing ta thâo krao. Pô Yang Bơngăt Hiam ñu, ñu nhắc nhở tơlơi. Pô djru brơi ƀing ta anŭn. Ñu hơdơr hŏ. Gih rai tơjuh. Ih ƀuh kah? Tơdah ƀu hmâo Yang Bơngăt Hiam mơ̆, ră anai tui hăng ƀing ta. Čang hrup ƀing kơnuk kơna, nao iâu ƀing ta, nao črông, nao họp, tơlơi. Tơnap tơdơi mơ̆ rai, či ƀing ta rai anai. Samơ̆ kâo bơni Ơi Adai yua hơget. Ơi Adai mă bruă či ƀing ta mơ̆ dưi rai tơ anai. Tal dua dơ̆ng ñu laĭ, ñu anŭn djơ̆ ƀu dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta dua hrơi, klâo hrơi samơ̆ ñu dŏ tơl abih tơlơi hơdip ƀing ta. Tơl abih lŏn tơnah anai, ñu anŭn ñu dŏ hăng ƀing ta nanao. Tơl hrơi Khua Yêsu pŭ mă ƀing ta anai. Bruă Yang Bơngăt Hiam dŏ ƀuah mơkra kơ ta, lĕ ƀuah mơkra lŏn tơnah. Laih anŭn Yang Bơngăt Hiam mơ̆n kŏ mơjing kơ sang kơkuh pơpŭ Ơi Adai anai. Tơdah ƀu hmâo Yang Bơngăt Hiam mơ̆, laĭ dih ƀing ta ƀu dưi ôh ră anai. Yua anŭn yơh, tal klâo ñu laĭ. Ñu dŏ hrŏm hơbĭt, laih anŭn dŏ amăng mlam. Pơjuh lŏm mơnuih hmâo pran jua, pran jua dŏ hơjăn păn. Hlâo adih, Khua Yêsu arăng mă ñu, ka mơ̆ tơlơi Yang Bơngăt Hiam kah, Khua Yêsu kơnơ̆ng kơ laĭ pơthâo brơi kơ ƀing ding kơna ñu. Kơnăp anai arăng či mă kâo. Laih anŭn Khua Yêsu ƀuh anŭn ding kơna ñu, pô čang pô đuaĭ anai, đuaĭ lŏn adih. Samơ̆ mă mơ̆ng hrơi Khua Yêsu đĭ wĭt tơdơi adih. Yang Bơngăt Hiam laĭ ƀing ñu, bơh ƀing ih, nao duah bĕ, hrŏm hơbĭt hăng ƀing ih, 11 čô anŭn. Laih anŭn nao hơbĭt hăng hrŏm ƀing sang ƀing đah kơmơi anŭn. Laih anŭn kŏ mơjing sang kơkuh pơpŭ. Ƀing ta ƀuh kah, bruă Yang Bơngăt Hiam, ñu nao juh lŏm ƀing ñu. Ñu laĭ ta ƀu hmâo rơngot dơ̆ng ôh, yua kơ ƀing ta hrŏm hơbĭt laih, hmâo Yang Bơngăt Hiam laih. Laih anŭn Yang Bơngăt Hiam lĕ trŭn hrup hăng tlah pô anŭn. Ƀuh lĕ ƀing ding kơna ñu. Ƀu čang laĭ ƀing ta ră anai. Wơ̆t tơdah ƀu hmâo ƀuh ôh Yang Bơngăt Hiam. Samơ̆ ƀing đaŏ sĭt khŏm thâo krao yơh. Ñu dŏ amăng lăm pran jua. Kâo ƀu thâo krao Yang Bơngăt Hiam kŏ jŭ hrah ôh. Samơ̆ ƀing ta đaŏ sĭt hmâo Yang Bơngăt Hiam. Hmâo sa mrâo anai, ngă hră lĕ kâo hră kơ brơi kơ rơngiao dơ̆ng. Kâo hră ngă sang jơnum kơ ƀing ta anai, wơ̆t kơ ƀing tring mrâo anai mơ̆n kơ nao. Lĕ ñu laĭ ih hmâo kŏn djơ̆ kơ hră anai hmâo tŭ ư. Tơdah kâo kĭ mơ̆ lĕ đứng đại diện lĕ čô kâo mơ̆n ñu laĭ. Samơ̆ hmâo kŏn djơ̆ anai. Mrô anai. Ñu laĭ ih đại diện hợp pháp kơ sang jơnum ih. Ơ kơ ƀu kâo pơmĭn djơ̆. Tơdah ƀing ta đaŏ mơ̆ pô anai laĭ brơi mơ̆ ƀu hmâo Yang Bơngăt Hiam kơđăm mrô anai. Hră mơar ta anŭn čih hai pơpă tŭ mơ̆. Samơ̆ ƀing lĕ kơnuk kơna ƀu tŭ ư. Ƀai jĕ ƀing ta đaŏ. Tơdah ƀing ta đaŏ ư, run gir mă mơ̆ng hrơi ta čơđai truh hrơi ta tha rơma. Samơ̆ ƀu hmâo Yang Bơngăt Hiam mơ̆. Tơnap biă mă mơnuih anŭn, Ơi Adai laĭ, kâo thâo krăl ih ôh. Tal klâo. Mơnuih hmâo Yang Bơngăt Hiam khŏm klep amăng Krist, laih anŭn hơdip amăng ñu. Ñu laĭ mơnuih hmâo Yang Bơngăt Hiam anai, hơdŏk hơjăn păn ñu ôh, dŏ hơčô ñu ôh, samơ̆ ñu klep amăng Krist. Lĕ lăn 19 B ñu laĭ hrup anai. Yua kơ kâo hơdip, ƀing gih či dŏ hơdip kar kaĭ mơ̆n. Tơlơi Jrai ta ñu laĭ yua kơ kâo hơdip, ƀing gih či dŏ hơdip kar kaĭ mơ̆n. Ƀu ră Yuan ñu laĭ động từ dŏ hơdip lĕ kar kaĭ mơ̆n anai nă. Dŏ hơdip kar kaĭ tơlơi hmâo tơlơi jĕ ker. Jĕ ker. Hrŏm hơbĭt, pơdưi čơlah mơnit mông, mŏk djai hĭ pơdưi mơ̆. Ƀing ta thâo mơ̆, tơdah ană keo, than keo mơ̆ ta pap mă, than keo ta koh hĭ. Mơnit mông mơ̆ tơlơi mŏk djai tơ, mŏk khăk anŭn. Ta klep ñu tơ, ñu hơdip lơ̆k mơ̆. Hrup ană keo mơ̆, ană keo di tơ nă, ta tơlah hĭ than ñu tơ ta, ta tŏp pơdơ̆ng, ta klep pơdơ̆ng. Ñu hơdip mơ̆ than nă. Lý do. Yua hơget, tơlơi ta, yua ta lui sui lĕ, ta tơlah lĕ, ta tŏp hlâo. Ƀu thâo hơdip ôh, yua hơget, mối liên hệ đã bị đứt rồi, yua lĕ. Tơlơi jĕ ker ñu tloh kơ. Arat tloh arat lĕ, tloh kơtăk lĕ. Ƀai jĕ ƀing ta đaŏ. Tơdah ƀing ta ƀu hmâo jĕ ker dêh, tơlơi añ wĕ, mơnit mông hơi, ƀiă mông hơi. Lĕ dih. Kiăng kơ hơdip, sui kơ ñu čơnap pơtơ. Sui tơ dih. Tơ hlâo mơguah mơ̆ hmâo boh, lĕ hmâo than, čim thâo ngă hruh, tơ mơ̆ tơ mơ̆ kiăng kơ than ană keo anŭn, hmâo hrup đưm lơ̆k. Kiăng mông, sui hrơi, sui mlam kơ. Ƀai jĕ ƀing ta ră. Tơdah ta soh, tơdah ta tơhmal, Ơi Adai brơi ta làm lại từ đầu. Ñu laĭ tơhmal bĕ, tơlơi soh, ih lơbuh tơtui, tơngŭ tơ anŭn. Lơbuh tơtui, tơngŭ tơ anŭn. Yua anŭn yơh lăn 20 ñu laĭ hrup anai. Amăng hrơi anŭn ƀing gih či thâo sĭt, kâo dŏ amăng Ama, ƀing gih dŏ amăng kâo, laih anŭn kâo dŏ amăng ƀing gih. Tơlơi Ơi Adai laĭ kơ ƀing ta. Tơlơi jĕ ker ta dơi, tơlơi dŏ klep anŭn. Ƀu hmâo dưi čơlah mơnit mông ôh. Yua anŭn yơh, hmâo Yang Bơngăt Hiam ƀing ta dưi pha tơlơi hơdip glaĭ Khua Yang Yêsu. Yuan laĭ, có Đức Thánh Linh chúng ta mạnh dạn công bố Chúa Giêsu đã chết rồi sống lại. Anŭn hmâo Yang Bơngăt Hiam ƀing ta dưi pha tơlơi hơdip, hơdip glaĭ Khua Yêsu. Tơdah ƀing ƀu hmâo Yang Bơngăt Hiam ƀu čang ôh, ră ruai tơlơi hơdip Khua Yêsu anai. Ƀu čang laĭ ôh, hmâo Yang Bơngăt Hiam laĭ, laĭ bĕ. Hơdip bĕ. Yua anŭn brơi ƀing ta thâo krăn. Hmâo Yang Bơngăt Hiam ƀing ta dưi yơh, pha tơlơi hơdip glaĭ kơ Khua Yêsu. Laih anŭn, hmâo Yang Bơngăt Hiam, thâo krăn Khua Yang dŏ hơdip, thâo krăn ta pô dŏ amăng ñu, laih anŭn dŏ hơdip kiăng hmâo boh than amăng ñu. Ta hmâo Yang Bơngăt Hiam, ta thâo krăn yơh, ta dŏ amăng ñu, ƀôdah ƀu hmâo dŏ amăng ñu. Ƀing mơnuih hmâo Yang Bơngăt Hiam, hlâo ta thâo mơ̆, djơ̆ lĕ ƀing hmâo Yang Bơngăt Hiam anai, djơ̆ lĕ mơnuih hmâo lĕ rơgơi ôh, djơ̆ lĕ mơnuih hmâo lĕ ƀu lui hmâo tơlơi soh ƀu ôh. Ta dŏ amăng lŏn tơnah anai, ăt dŏ tơlơi soh, yua hơget? Sự, Yuan laĭ sự nên thánh là chưa trọn vẹn. Tơlơi rơgoh hiam anŭn ka mơ̆ tơlơi tŭm num ôh, ka tŭm num ôh, samơ̆ ƀing ta thâo krăn. Rĭm hrơi Ơi Adai laĭ, khŏm rơgoh bĕ, khŏm rơgoh hiam bĕ, hrup hăng kâo rơgoh hiam. Yua anŭn ta dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai, Yang Bơngăt Hiam anai ñu ƀuh hăng krăn anai. Tơbrơi ih luar krang, ră anai ƀu dưi luar dơ̆ng ôh. Tơbrơi ih hơtăm krang, ih ƀu dưi hơtăm ôh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ ta ñu laĭ hrup anŭn. Yua anŭn ƀing ta hơdip anŭn, brơi ƀing ta đăm brơi rơngot kơ Yang Bơngăt Hiam ôh. Ƀing ta thâo mơ̆, Khua Yang Yêsu ñu laĭ, tơlơi soh kơ anăk mơnuih, hăng anăk mơnuih, ƀu čang laĭ, tơlơi soh anăk mơnuih ta hăng Khua Yêsu, Ơi Adai dưi pap brơi. Samơ̆ tơlơi soh anăk mơnuih ta hăng Yang Bơngăt Hiam, Ơi Adai ƀu dưi pap ôh. Yua hơget? Yua kơ tuč tơnăn laih anŭn. Yua kơ ta khăng kâo laih anŭn lĕ, Yang Bơngăt Hiam mơ̆n ta ƀu tŭ ư laih mơ̆. Ñu ƀuh mơkra ta hrơi mlam mơ̆ lĕ. Ƀai jĕ mơ̆ lĕ Khua Yêsu ta kiăng kơ pap brơi kơ ta. Yua anŭn brơi ƀing ta thâo krăn, ƀing ta dŏ klep amăng ñu. Brơi ta ƀing ta hmâo boh than amăng ñu mơ̆. Laih anŭn tơlơi tuč ñu laĭ hrup anai. Tơlơi hơdip ih hmâo pơrơđah tơlơi hơdip, laih anŭn tơlơi ang yang Yang Bơngăt Hiam mơ̆. Tơlơi tơña ƀing ta. Tơlơi hơdip kâo, tơlơi hơdip ƀing ta. Hmâo hơdip pơrơđah tơlơi ang yang Yang Bơngăt Hiam mơ̆? Ƀing ta hơdip hmâo pơrơđah mơ̆? Ƀing ta hơdip hmâo pơrơđah Yang Bơngăt Hiam mơ̆? Hay là ƀing ta hơdip tơlơi kâo ngă tui hăng pran jua kâo thâo yơh. Rơkâo Ơi Adai djru brơi ƀing ta, brơi ta hơdip djơ̆ tơlơi Ơi Adai čang laĭ. Tơlơi pơtŭč kơ ƀing ta anai, mơnuih hmâo Yang Bơngăt Hiam, ƀu kơnơ̆ng djơ̆ ngă tui hăng pran jua kiăng ôh, samơ̆ mơnuih anŭn, tal sa ñu lĕ, khăp laih anŭn gưt kơ pơhiăp Ơi Adai. Tal dua, mơnuih hmâo Yang Bơngăt Hiam khŏm thâo mưn Ơi Adai mă bruă amăng lăm. Tal klâo, mơnuih hmâo Yang Bơngăt Hiam khŏm klep amăng Krist laih anŭn hơdip amăng Ñu. Hlơi pô ƀu hmâo Yang Bơngăt Hiam Krist, ñu ƀu lŏm kơ Krist ôh. Ơi Adai laĭ. Rôma črăn 8 lăn 9a ñu laĭ. Hlơi pô ƀu hmâo Yang Bơngăt Hiam ôh, mơnuih anŭn ƀu lŏm kơ Krist ôh. Yuan laĭ, hễ ai không có Đức Thánh Linh là người đó không thuộc về Chúa. Pơmĭn lăng, ta lŏm kơ Krist hay ƀu hmâo dŏ lŏm kơ Krist ră anai. Rơkâo Ơi Adai čang rơmang pha brơi ƀing ta, Yang Bơngăt Hiam mă bruă ƀing ta, tơhnal tuč anai. Rơngiao kơ Yang Bơngăt Hiam ƀuh mơkra ƀing ta. Tơlơi mơdrŏng sah, tơlơi rơgơi anăk mơnuih ta ră anai ƀuh. Brư̆ hrơi brư̆, brư̆ hrơi brư̆. Hrup hăng ră Daniel laĭ laih. Kơnăp anai tơlơi rơgơi anăk mơnuih ta đĭ prŏng tơdơi. Yuan, Kinh Thánh Yuan laĭ hrup anai. Học thức càng gia tăng, ƀing ta hmâo lăng, ƀing čơđai, ƀing hlăk ai thâo ră anai. Răm hĭn anai lĕ, kâo lĕ AI tơlơi anŭn. ChatGPT anŭn, lu tơdơi, ñu thông minh tơdơi. Kơnăp anai rơgơi hloh, samơ̆ pran jua anăk mơnuih ta rơăt biă mă, rơăt. Anai kơ Adai yua kơ ta dŏ Yang Bơngăt Hiam. Samơ̆ hmâo mông, mơnit mông kơnăp anai ta, Yang Bơngăt Hiam ñu mă đuaĭ hĭ. Samơ̆ hlâo kơ mă đuaĭ anŭn, ƀing đaŏ tong ten, ƀing đaŏ sĭt anŭn, Ơi Adai či pŭ đĭ mă, năng kơ 7 thŭn, tơnap tap prŏng lŏn tơnah anai, čang truh anai. Ƀing ta ƀu lăng tơlơi sư̆, lăng tơlơi hiam čung ră anai, samơ̆ ƀing ta thâo krăn. Hlơi ka ƀu hmâo Yang Bơngăt Hiam mơ̆, rơkâo kơ Ơi Adai bĕ, čang kơ Ơi Adai laĭ, ih ăt dŏ hrŏm kâo mơ̆. Tơdah hlơi pô laĭ mơ̆ kâo hmâo Yang Bơngăt Hiam laih, khŏm pơrơđah bĕ hmâo boh than amăng ñu, čang kơ ƀing ta dŏ klep amăng ñu nanao, anai kơ Adai jao kơ pô wai lăng. Anŭn tơlơi kơ Adai, anai mơ̆n kơ ƀing ană Adai, hmâo